Go dtí mar táú, is mis sé Pól Ó pedigrú an garda áitiúil. Tá brún am chur isteachart ach bhhain am Lord leat a dúirt Pól Ó go neamhhalúb. Tháineachas do Pól Ó go bhfuin a chud cainte stangus de borca. Tháinig sé hiige híon go gáasta. Ba bhhail leat Lord Slumsa, cinnte le dia, bu me gcónaí sás de chuidiú leis na gardaí. Tá cardia móra go min san tervis a dúirt de borca. Lóir sé go cardiúil ach daicheann Pól Ó bagairt in a glóir. Tá cardia móra go min san tervis. Bhí cuarama a dúirtí le híon a réist. Gus deach agus be cup an tailging. Tá sé fuairniú náhfuil, bhil tún seo bhád, sfad an láh bhfuil mé híanaan san cheantar. Bhí eithniú go mar an gáard a bhíonn seo rót, réiti muid gComhairle chéile. Tá súlagam go mé an deach chadramh céarnóging le chéile. Bhí de borca glóirt go gáasta agus gan aird ag ar Pól Ó, ach beléir de Pól Ó grú sé géirí go a bhéim marthaí. Seo, sí síos, agus bhfuil me cup an taidúing ar sesin. Héal Pól Ó go raibh rúna ag an taanú é chéan, ní thárnafach. Tháinig banas ceann na seomraí éachtar. Lóirs de borca leihí, taid a bhirt le de hall. Jimmy an bhean, ní raithin Pól Ó í, níor do bhhaine na háite í, bhí sé cinnte de sin. Anis a dúirt de borca, go dtí an éibe tugad, go dtí mar is féidir liomsa chuidú. Bhí údras in a glóir níorí seo, ba rinne bhí cleachta le háirdaithe thuirt, ba rinne fásta bhí cleachtaí le daoine chuid ordaí a leanann an chéist. Thachraí Pól Ó í chéanann san chaithir, rinn sí muil bhag sular lóir sí. Níl aglar béar an rót a dúirt sí le híon. Ar dús, gur am agad is Lord slum, tuigim gur fear gríthe thu, is mórlumm de chodú. Á, na habar ré, mar dúirt me leat, is bralum chodú leis na gardaí. Bhí me gimmart gad an láfiéir leis an cheannafort ó néal, agus dúirt me an rud céarna leis. Bhfuil eithniú go dairs? Níl. Á, fear bra ton. Curtha mé an eithniú le chéile sibh, Dinne an gharacha ton a dúirt de borca. Wahí Pól Ó a misnach ag trá. Bhí de borca ag fáil an láh an uachtar arthaí. Haring sí isteach a hanal agus lóir go ciúin údarasa. Gur am agad as an chorú, is crinne seo de lá eile gan áras. Buineann an crinne seo leis an lá nniu. Darch de borca go fuararthaí. Chlíonn sé a cheann agus dúirt, Lord leat. Bhfuil eithne go Harry Caldwell.